Exercise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Exercise. Number 2. 1, 2. Mangatak na doon. Gusto umahon. Yung batang yan. Halika na. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Dito ka marap. Harap ka kit lolo. Ay, wawa. Ayan. Ayan na. 1, 2. Exercise. Number 3. 1, 2, 3. Mukha mo. Nagagat ang miire. Ano? Bata-batuta. Eat ba? Ayaw na. Pangpang kasi Lena nga nakamama mo sinang. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayaw na. Ayaw na, nagagalit na. Nagagalit ka na. Yung batang yan. Sobra. Hara. Nahuhulog